¿Qué tal? Bueno, Hola. ¿qué tal? Yo tengo el papel de Bonobón, vamos a ver cómo se quema. Esto fue el Total Club más para el 1964. Acércate. No sé nada. Sí se ve. Mira, te queda pegado, bro. ¿Cómo fuego? Es Terminator. Contanos qué hicimos hoy. Bueno, salimos a Buenos Aires tipo 9. Dale. ¿Puedo contar? Dale, Los rápido. pendejos son una mierda, pero y después resultaron ser mala, buena onda. Hay un tipo que es un enfermo, el padre es barra brava. Filma, Maru. Ay, sí. Hay una pendeja que... Está re buena, ¿no? que es un amor. Hay varios ¿Yo? pibes medio pelotudos. Vos es un primor, cosita, es hermosa. Y después, bueno, nada. Hicimos Nada. merienda, talleres, boludeces, chelo. Sí. Yo tengo un pato. Chicos, creo que hay un extraterrestre. ¿A dónde? ¿Me escuchás? ¿Me escuchás? No sé, fíjate. Fíjate, ya está por ahí. Mira el fuego. Pam, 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 Ey, esto va a YouTube de cabeza. Pam, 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 Le tiro una piedra, ¿qué pam, pam, pam. Algo impresionante, seguro. attack for me. Yo le tiro una piedra. Filma, 1, 2, 3, 4. Filma el fuego. ¡Ya! ¡Wow! ¡Sí! ¿Filmaste eso? Fue algo impresionante. No, Mario, siempre. Mario, siempre que puede, Se escucha mucho la Uy, verdad. Apaga, Maru, que mañana vamos a seguir A ver. Lo quiero ver, bueno, lo vemos a ver. Me parece que no lo sé pagar. Play, ¿Ah, play seguro? sería.